Tam, gdzie stojenka razem z pytlątkami leży, dzieciąteczko i na siaku śpi. Jak mi dobrze na tym tronie, siedzę, rządzę i w zasadzie nic nie robię. Tu ja jestem Herod, wielki i potężny, najpiękniejszy, bo i bardzo mężny. Najbogatszy na tym całym świecie. No i najważniejszy, chyba o tym wiecie. Drogi Herodzie, goście z dalekiego kraju u twych drzwi na przyjęcie czekają. Dawno ich nie było na naszym dworze. Gwiazda na niebie dziś oznajmiła, że w Betlejem święta dziecina się narodziła. Radzi byśmy zobaczyć tę dziecinę. Lecz pierwej chcieliśmy u ciebie pobyć się jakąś chwilę. Cóż na to twoi kapłani? Jak pisma odczytują? Czy to wydarzenie poważnie traktują? Coś tam słyszałem, gdy mówili uczeni kapłani, co prorockie księgi wnikliwie czytali i powtarzali dziwny werset. Emanuel, Bóg z nami. Czyli ty, królu Herodzie, cieszysz się nowym dzieciątkiem w narodzie? A może podążysz razem z nami za światłem i gwiazdy znakami? By zobaczyć nowonarodzone dziecię, niech myśli wasze do Betlejem pobiegną. Przecież tam ze śpiewem podążają wszyscy, którzy dobre serce mają. Pokłonić się już od progu? Przyszliście dary złożyć małemu Bogu? Patrzymy na to z wielką radością, jak sławicie Boga, który jest miłością. Do nóg Zbawiciela padam i złoto od mego narodu składam. Złoto, które przywiozłem z daleka, bo na Ciebie, mój Jezu, wielkie królestwo czeka. Przyjmij je, Jezu, nasz Panie, i zacznij na ziemi swoje królowanie. Moi rodacy tu jeszcze nie byli i darów twych tobie nie złożyli. Ja twe narodzenie w gwiazdach wyczytałem i dar wielki od mego kraju ze skarbca zabrałem. Dar mirny dla człowieka, który cierpieć będzie. Wszyscy już znają to boskie orędzie. Syn Boży, musisz ci umrzeć na krzyżu boleśnie. Do każdego kraju świata muszą dotrzeć te wieści. Przyjmij, Panie, to kadzidło, dar dla prawdziwego Boga. Od dziś w naszych sercach nie zagości już trwoga. Będzie w naszych sercach, duszach. Każdy z nas, tak jak Jezus, przybywa drogę do Betlejem i spotyka na niej radość, smutki i wielkie nadzieje. Najważniejsze jednak w naszej podróży jest obecność Boga, który za drogowska służy. Lecz są takie chwile, gdy zatrzymać się trzeba, by siebie zrozumieć w tajemnicy nieba.
dziecka prowadź go przez świat, żeby razem z nami przy tym stole siadł. Prowadź go tu do nas z tych dalekich dróg, żeby razem z nami kolędować mu. Daj mu światło, bo tak łatwo zmylić ślad. Daj nadzieję, kiedy w oczy wieje wiatr. Strudzonemu, zmęczonemu pomóż iść, bo samotny nikt nie może zostać dziś. Tak czekasz, kiedy spadnie biały śnieg. Zwierzęta zadziwione znajdą głos. Relikwę będzie miał czerwony nos. A kiedy w Wigilii przyjdzie czas, zaśpiewa najpiękniej każdy z nas. Strzyneczki złote niesie królów trzech. W tej pierwszej radość, w drugiej wiosną śmiech. A w trzeciej dla każdego dobrych gwiazd. I najsmaczniejszym smakiem podłych ciał. Zgromadziliśmy się w tej sali, w tej szkole, na Wigilii. Starsi, grono nauczycieli, pójdziemy na stołówkę szkolną, tam będziemy łamać się opłatkiem, składać sobie życzenia, a tutaj także składamy życzenia sobie. To najpierw chciałbym, abyśmy się wszyscy pomodlili, tak jak w naszych domach polskich, katolickich. Tak, teraz do modlitwy. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiona. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. To, które się nazywa Betlejem, ponieważ pochodził z domu i z rodu Dawida, aby zapisano to razem z żoną Maryją, która była brzemienna. Anioł zaś powiedział do nich: nie bójcie się, bo zwiastuję wam wielką radość, która będzie udziałem całego ludu, które wielbiło Boga, mówiąc: chwała Bogu na wysokości, a na ziemi pokój ludziom, których sobie upodobał. Oto słowo Pańskie. Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Prędzej się wybierajcie do...
życzyć radosnych, spokojnych, pełnych pokoju i zdrowia świąt Bożego Narodzenia. Niech Boże Dziecię, które się narodzi, podniesie rączkę Bożą i wam, i waszym rodzinom błogosławi. Bardzo cieszę się, że mogłem być na tak pięknych jasełkach. Jeszcze raz wesołych, zdrowych, pełnych pokoju i radości świąt Bożego Narodzenia życzę. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Na wieki wieków. I zanim Jezus znowu zbawi świat, oddajcie w sobie ten niewinny rajski sad. Bo kiedy w Wigilii przyjdzie czas, zaś